Ah, lah jam bara pulo ari ko, lah barangkek lah ko mancari, manjapuik julu-julu urang ko. Lah banyak ko urang manunggak. Iko ciek nan maada ko, sia ko namonyo? Ah, si Kiman. Kiman ko yo mana-mana ko, mana maada ko paja ko. Iya, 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 iya. Ko diminta iko ko. Lah banyak bana utangnyo paja ko. Mak! Oh, Mak! Ai. Kamari lah sabanta, Mak. Ah, lalong kopi sakali, Mak. Tak sabalah ko juo. Babuek ko kopi. Minum lah ko, minum. Jadi, Mak. Ah, ka kama ko ari ko? Tujuah urang ko lai, Mak, yang ka ditagih. Ko lah, nama agama ado lulus, lulus urang ko. Tujuah urang ado dulu yang marah. Sarupo sia sajo nan mambayia. Banyak, Mak. Aduh, baru urang leko. Batujuah yo, batujuah. Nan pantiang, waang bausaho jujur. Iyo, Mak. Ambo jujurnyo, Mak. Karena tu, nan pasan dari awak yang. Iyo, Mak. Ayo itu tu nyo pasan dari amak waang ko. Amak waang ko lah tuo, yo. Ayo, tolong ang jago. Ah, jujur ang bausaho. Ayo. Alah, lupo, Mak. Amak masak nasi tadi ko di dapua. Amak pai ka balakang lu, di. Ah, ambo pai yo, Mak. Ayo, pailah beko. Alah, barangkek lah awak lai ko. Ari alah siang dulu. Jam tangan awak di ma lataknyo ko? Oh, jam bara ari ko? Barangkek lah. Nah, untung lai di rumahnyo ko. Kiman. Kiman lah tu si Kiman. Hah, lah bantuak kosong ko rumah. Assalamualaikum, Kiman. Assalamualaikum. Ndak baurang iko nampaknyo. Kosong iko rumah nampaknyo. Ah, lai ko apak-apak lalu ah. Ah, Pak, buliah batanyo, Pak? Oi, manga tu? Lai buliah batanyo, Pak? Ah, buliah. Iko si Kiman ko lai di ma nyo kini ko, Pak? Si Kiman, oh, anak si Kirun. Ah, yo itu, yo itu. Eh, lah saminggu ko nyo pindah. Astaga. Ah, alamaiknyo, ah, tahu kadai Maitek. Oh, iyo, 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 iyo. Dakek ma tu? Dakek kadai si Momon tu nah. Ah, iyo, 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 iyo. Tahu kan? Lai, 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 beko dicaliak. Awak ndak tahu. Ndak. Oh, ndak tahu. Awak tahu dari. Iyo, iyo, iyo. Makasih, Pak. Yo. Pakai lah map ko mancari alamaik paja ko. Ah. Alamaik si Kiman, jalan dakek rumah si Momon, di sampiang kadai Maitek. Lurus sekitar 1 kilometer, kemudian belok ke kanan, ke kiri sekitar 5 meter, nah, berhenti di situ. Ah, simpang iko. Belok ke kanan, lurus. Ah, iyolah. Mantap. Nah, dicaliak dulu map ko. Bantuaknyo lah tibo awak ko, kalau dicaliak parintah map tadi, lah sampai awak ko di alamaik. Sabalah rimbo. Sabalah rimbo. Ah, awak cubolah dulu mangecek ka map ko. Google Map, awak lah sampai. Ah, kiro-kiro kama awak lai ko? Tunggu sebentar, sabar ya, saya lagi dapat tamu. Anda boleh merokok dulu, oke? Eh, ado-ado se ko map ko, disuruah marokok lo awak dulu. Tunggu dulu, ado tamu lo. Alah. Ah, mungkin iyo disuruah marokok lo dulu, sabatang je dulu. Habih lo rokok. Ops, jangan buang sampah sembarangan. Ingat, kebersihan adalah sebagian dari iman. Awak kalau ndak paralu jo map Google ko, ndak kau turuik kecik ko doh. Kotak rokok, sarok situ suruah jo awak mamunguik. Hah. Anu rokok iyo lah habih. Alah lamo lo manunggu. Maka manga awak lai ko, Map? Jalan lurus, sekitar 1 kilometer kemudian belok ke kiri ketemu sama bapak-bapak yang pakai kaos putih. Coba tanya sama dia. Ah, baranti lalu sabanta ko. Ah, itu dicek dulu baliak. Kato map ko tadi, bajalan 3 meter. Sabalah suok, caliak urang baju putiah, tanyoan ka inyo. Ah, lain apak-apak ko. Ah, tanyolah ka apak ko dulu. Ah, tahu-tahunyo ko. Ah, iko, iko. Iko mungkin batua ko kecek map ko. Tanyo ka apak nan baju putiah. Tapi baju sandangnyo, tapi tanyo jo lah dulu. Tanyo lai batua. Pak, ka batanyo ciek, Pak. Ka mancari si Kiman. Si Kiman namonyo. Lai tahu, Pak? Oh, Niman. Bukan, itu padusi itu, iko Kiman, kalau Kiman ko laki-laki ko. Tapi biaso Kiki ko urang Jawa ko. Ah, inyo lah bautang banyak jo, Pak. Jadi awak managih kini ko. Iyo, awak ndak ado bautang, Pak. Hah? Apak ka apak ko? Awak batanyo mancari urang nan bautang, bakutang keceknyo. Masalah bakecek, awak lupo mambaok kutang tu, ah. Iyo, awak ndak batanyo itu tu, Pak. Awak batanyo alamaik. Si Kiman ko, Pak, lah banyak inyo mangicuah-ngicuah urang. Tamasuak awak iko yang dikicuah. Awak pertamonyo picayo sajo samo inyo. Akhir-akhir ko ndak picayo lai, ruponyo memang batua inyo lah baduto-duto ka awak kan. Nah, jadi awak lah duto-duto, batanyo ka apak kini ko, alamaik si Kiman ko, kecek urang dakek-dakek siko. Tahu ndak, Pak? Apo ko? Kan dari patang awak mangecek, eh, dari tadi mangecek. Indak juo mangarati. Awak mancari alamaik, Pak. Urang ko nyo bautang banyak ka awak. Awak cari sampai kamari. Oh, yo tahu. Ah, tu si Mamai. Eh, mangarati den Bapak ko. Eh, jan mudo itu, batanyo lah jaleh-jaleh, indak juo mangarati, indak juo mandanga talingo. Nah. Ah, ngalah, Pak, awak batanyo. Namonyo si Kiman, Pak. Iyo. Inyo dulu tingga di bawah, Pak. Di dakek ma itu namonyo. Ah, yo, pokok di situlah. Iyo, awak ndak ka maambiak sarawa. Ah, sarawa pulo. Ai, lepas lah iko. Urang patak iko ditanyo, indak manjawab saketek juo. Indak batua pun. Alah, matilah. Tingganyo iko. Kama lai? Hah? Kama lai? Pai jalan-jalan. Awak batanyo. Hah? Kama? Pai jalan-jalan. Pakak bana iko apak mah, lewat ngecek urang pakak. Apak kan serius. Mananyo utang urang, oh, iko adalah sanjo pulo. Kama? Ayolah dulu. Payah batanyo jo apak, apak pakak. Hah? Apo ko pakak tu? Ah, pakak lo lai, ah. Aneh lo paja tadi tu. Ah, tibonyo lah elok ka awak. Pulang apai marabo-rabo sajo. Eh, pakak paja tu. Tapi tadanga-danganyo tadi si Kiman ni sabuiknyo. Si Kiman, si Kiman. Oh, paja tu emang banyak utangnyo tu. Kalau ndak salah di tampek urang manggaleh goreng tu rumahnyo. Ayo, tampek dakek si Simon konyo. Si Kiman ko. Antah mati silah paja tu pakak. Apo? Ambiak rokok ko, Bang. Nah, kalau itu bisa diambil yang lain. Awak batanyo lah ka tukang map. Apo lah tibo ka manga lai? Lah, lah, dah. Pak, boleh tanya ciek? Boleh tanya, ayo. Batanyo lah, Mak. Si Mamak tu namo mamaknyo tu. Bahaso den lah bala. Capek bana nyo pai, yo. Awak lah lupo.